Къуайсайӕн горӕты статус лӕвӕрд ӕрцыд 2007 азы. Уӕдӕй фӕстӕмӕ ацы бӕрӕгбон къуайсайӕгтӕ нысан кӕнынц уӕрӕхӕй. Горӕты фӕзуаты уагъд ӕрцӕуынц масштабон мадзӕлттӕ. Бӕрӕгбон ӕрбаиу кӕны къуайсайӕгты, кӕцытӕ цӕрынц зӕххы къорийы алы рӕтты. 18 азы рацыд, Къуайсайӕн горӕты статус лӕвӕрд куы рцыд, уыцы бонӕй. Абон Къуыдаргомы цӕрджытӕ ӕрбамбырд сты сӕ иумиаг бӕрӕгбон нысан кӕнынмӕ. Бӕрӕгбоны хайад райстой хицауад ӕмӕ парламенты уӕнгтӕ республикӕйы президент Гаглойты Аланы сӕргълӕудӕй. Ссыдысты, цӕмӕй нын нӕ циндзинад барӕсугъд кӕнат, нӕ рыстдзинӕдтӕ нын фенчын кӕнат. Мӕлӕн Эдуарды фырт, нӕ ныфс дӕ Къуыдаргомӕ, мӕ дӕ ныфс фидарӕй-фидардӕр кӕн айсамудты стыр Сауазӕг у талыхатт дӕр. Бӕрӕгбоны хорзӕх уӕд, бӕрзонд зӕдтӕн ами арфӕгӕнӕг унӕт хистӕрӕй кӕстӕрмӕ, ма мах дӕр алыхатт дӕр фидарӕй, нӕнизӕй, нӕмастӕй куд цийафӕм, ахӕм хорздзинад. Сау табу дӕхи. Бӕрӕгбоны мадзӕлттӕ гом ӕрцыдысты Республикӕ Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы гимнтӕ айзӕлдӕй ӕмӕ дыууӕ бӕстӕйы тырысаты уӕлӕмӕ сисынӕй. Уый фӕстӕ гом ӕрцыд Уӕрӕсейы Федерацийы сӕрмагонд хӕстон операцийы фӕмардуӕвӕг хъӕбатыр хӕстон Хуыгаты Радислав Вадимы фырты цырт. Бронзӕйӕ конд монумент арӕзт ӕрцыд мыггаджы минӕвӕртты хъӕппӕрисӕй. Цырт саразыны хӕрдзтӕ йӕхимӕ райста Къуыдаргомӕй рацӕугӕ Хуыгаты Владислав. Радиславыл цыд 33 азы, уый фӕмард куыд ӕцӕг ирон хъайтар, афтӕ 2021 азы 29 марты. Йе мхӕстонтимӕ зын уавӕры бахаугӕйӕ уый знаджы ӕргом раздӕхта йӕхимӕ ӕмӕ афтӕмӕй фервӕзын кодта йе мбӕлтты. Йӕ хӕстон хӕс ӕххӕст кӕнынмӕ ӕрвылхатт дӕр цыд ирон тырысаимӕ, фӕстаг хатт дӕр уыд афтӕ. Абон йӕ цырты раз сӕ сӕртӕ ӕркъул кодтой сӕдӕгай адӕймаджы президент Гаглойты Аланы сӕргълӕудӕй. Хуыгаты Радислав бавдыст ӕрцыд йӕ амӕлӕты фӕстӕ хъайтардзинады орденӕй схорзӕхджын кӕнынмӕ. Ахӕм ныфсхаст ӕмӕ хъӕбатыр фыдыбӕсты хъахъхъӕнджытӕн сӕ ном рох макуы хъуамӕ уа, сӕ хъӕбатырдзинад хъуамӕ хаст цӕуа историмӕ, загъта йӕ раныхасы президент Гаглойты Алан. Абон бӕрӕгбон дӕр, хъӕлдзӕгдзинад дӕр, рӕсугъддзинад дӕр аразӕм мӕнӕ Радикы мӕ Радикы хуызӕн лӕппуты фӕрсы. Кӕдон знагӕн йӕ разы лӕудысты фыццаг ӕхсӕв куы рбакодтой, уӕд. Стыр бузныг мыггагӕй кӕй хъуыды ӕрцыдис, чи бафыдӕбон кодта, мӕнӕ ам цы кӕстӕртӕ ис, сабитӕ иннӕ фарсмӕ. Уыдон цалынмӕ сысырд лӕууа, уӕдмӕ Родикы дӕр ӕмӕ Ирыстоны хъайтарты дӕр хъуыды кӕнджысты. Фидар мӕнӕн изут, нӕ къӕзӕхтау, нӕ хӕхтау, нӕ фӕсудгӕ куыд уаты Хуыцауы нохӕм арфӕ кӕнӕд. Абон се мзӕххоны ӕмӕ хӕстон ӕмгары цырт бакӕныны цытджын церемонимӕ сӕрмагонд хӕстон операцийы зонӕйы ӕрцыдысты батальон «Шторм» Къвайсайы хъӕбатыр хӕстонтӕ. Ам райгуырдыстӕм, ам схъомыл стӕм, скъола ам фестӕм. Родик не фсымӕр уыдис, ну Родикитӕ бирӕ кӕстӕр дӕн. Сӕ къухы хъомыл кодтон мӕ саглӕг уыди, мӕнӕ достойный ирон лӕг цы хуызӕн хъуамӕ, именно къуайсаг лӕг хуызӕн хъуамӕ, ахӕм лӕг уыди. Мӕ лӕджы марди амарди. Иу классмӕ цыдыстӕм, иумӕ схъомыл стӕм. Скъолайы фӕстӕ алчидӕр йӕхи фӕндагыл ацыди, чи армимӕ, чи куыстмӕ, чи кӕдӕм. Фӕлӕ иу рон никуы уыдыстӕм. Нын ӕрцыди ахӕм фадатмӕ, цӕмӕй иу ронмӕ бахауӕм. Фӕлӕ уыди нӕ иу достойный адӕймаг. Мӕ афтӕ зӕгъдзынӕн, Родикӕтте иууылдӕр сты достойнитӕ, удгӕстӕ. Мӕ ноджы чи фӕхъуыдис, Зассеты Ахмӕт, ӕви дӕр не фсымӕр. Хуыгаты Радиславмӕ уыд бирӕ рӕсугъд фӕндтӕ, фӕлӕ йын сӕ сыххӕст кӕнын нӕ бантыст, йӕ царды фӕндаг уӕд цыбыр, радзырдта нын йӕ фыд Хуыгаты Вадим. Уый абон сӕрыстыр у йӕ фыртӕй, кӕцы тох кодта сӕрибардзинадыл. Фидарӕй фӕндыди йӕхуыдтӕг цоротӕ, йӕхуыдтӕг архайа. Бирӕ хаттимӕ журин дӕр нӕ уагъта, уый там ды мола, ды ирон лӕг, ӕз мӕхуыдтӕг ос дӕр цородзӕн. Фӕндтӕ бирӕ уыдис, стыр бузныг зӕгъӕм, мӕнӕ ам чидӕриддӕр бафыдӕбон кодта, чидӕриддӕр Хуыгаты Владик Басайы фырты номӕй, чидӕриддӕр йӕ гыццыл чызджы номӕй, чидӕриддӕр бафыдӕбон кодта. Сӕ сӕрӕбон бирӕ уӕд. Хсӕзгоммӕ куыннӕ уай, пъатгъуыдӕм ссыдысты мӕ фыртӕн. Цырты эскизы автор у ӕвзонг чызг Хуыгаты Анна. Уый йӕ зӕрдӕмӕ ввахс райста Радиславы хъӕбатырдзинад ӕмӕ йӕ фыдимӕ бацархайдтой, цӕмӕй абон уымӕн йӕ цырт ӕвӕрд ӕрцӕуа йӕ райгуырӕн комы. Весной прошлого года нам задали в школе сочинение написать на тему «Герой нашего времени». Так совпало, что папа пришел этим днем домой обессиленным. Я спросила у него, что случилось. Он сказал то, что на Украине погиб наш земляк, наш однофамилец Хугаев Радик. Я думала-думала и решила написать про него сочинение. Так уж получилось, то, что у меня не получилось дописать это сочинение, и я подумала, почему его поступок, его героический поступок не должен остаться не написанным нигде, не написанным в истории, не написанным в бумаге. Тогда мы с папой придумали создать ему памятник. Цытджын ӕмбырды райдианы ӕрӕмбырдуӕвджытӕ ссардтой ирон хӕстонтӕй сӕрмагонд хӕстон операцийы чи фӕмард, уыдон рухс нӕмттӕ иу ӕмырӕй алӕугӕ. Къуайсӕгтӕн сӕ уарзондӕр бӕрӕгбоны цытӕн зӕрдӕбын арфӕтӕ ракодта президент Гаглойты Алан. Мӕ уӕ иу хатт дӕр уӕ бӕрӕгбоны хорзӕх уӕд. Отдельно хочу поблагодарить наших дорогих гостей, которые приехали разделить с нами этот праздник. Ацы нысаниуӕгджын бон сценӕйы хъуыстысты арфӕтӕ горӕты размӕцыды ӕмӕ сабыр сомбоны фӕдыл. Бӕрӕгбоны кульминацион хай ссис стыр концерт. Паддзахадон ансамбль «Симд», горӕт Къуайсы адӕмон ансамбль ӕмӕ республикӕйы эстрадон зарӕггӕнджытӕ ӕвдыстой сӕ аивад. Горӕты 17 азы сыххӕсты цытӕн зарӕггӕнӕг Икъаты Милена Къуыдаргомы цӕрджытӕн бакодта музыкалон лӕвар сӕрмагонд зарӕг Къуайсайыл. Къуайсайы уынгты абон ис бӕрӕгбонон атмосферӕ. Адӕм цин кӕнынц кӕрӕдзийыл ӕмӕ дзурынц арфӕйы ныхӕстӕ сӕ иумиаг цӕрӕн бынаты рухс сомбоны тыххӕй. Алцӕмӕй дӕр райгонд стӕм. Адӕм хъӕлдзӕг сты, дзӕбӕх уӕд. Мӕ фылдӕр суй ахӕм бӕрӕгбӕттӕ хаймоны фӕсаурӕдтӕ. Абон у стыр бӕрӕгбон Къуайсайы. Мӕ дзы бирӕ уазджытӕ ӕмӕ сегас цӕрӕнбон дӕр бирӕ цидӕриддӕр ӕрцыди бынӕттон адӕмӕн дӕр ӕмӕ уазджытӕн дӕр. Мӕ алыхатт дӕр дзӕбӕхӕн саразӕм ацы бӕрӕгбонӕй Хуыцау зӕгъӕд. Мӕ горӕты цӕрджытӕн мӕ зӕрдӕ зӕгъы, цӕмӕй алы аз дӕр хуыздӕрӕй-хуыздӕр цы кӕной. Ӕмӕ мах дӕр фӕстӕмӕ срыздӕхӕм ардӕм цӕрынмӕ. Абон къуайсӕгтӕ активонӕй архайынц сӕ ком ӕндидзын кӕныныл ӕмӕ сын ӕнтысгӕ дӕр кӕны. Хъусдард сӕм здӕхтис хицауады рдыгӕй дӕр ӕмӕ сӕ уырны, сӕ горӕты бон дӕргъвӕтин азты кӕй нысан кӕндзысты сыгъдӕг арвы бын сабыр Ирыстоны.